Hello everyone and welcome back to English เริ่มต้นจนพูดได้ and today is day 24 and today we are going to talk about the things around us, things we need, okay, things we need, okay. Today we'll have a goal and the goal for today is you need to be able to describe things around you. So what you have to say to yourself is here.You have to say, I can describe things around me. I can describe things around me. โอเคนะครับสวัสดีทุกคนนะครับเด็กๆวันนี้สิ่งที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะครับจะเป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่เราได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับแต่ว่าวันนี้จะมีวิธีการที่ทำให้เราเห็นชัดขึ้นนะครับเป้าหมายของการเรียนวันนี้ก็คือเราต้องสามารถนะครับอธิบายสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยบรรยายสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยนะครับได้โดยมีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ so the questions for today are what's this what's that okay so you need to be able to talk about the things you see the things people ask you about okay so we'll start now.So here are the things you can say. First, you talk about the name, okay? You have to say the name of the thing and then the place where you can see it, okay? And then the material. Okay, say material. So what does it mean? Does anybody know what?material คือวัสดุนะครับทำมาจากอะไรนั่นเองนะครับ then shape round okay square shape okay triangular okay like this okay เป็นรูปร่างนะครับหลายๆรูปร่างเช่นรูปร่างกลมเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่นะครับOkay, next you can talk about size, okay? Sizes, okay? Big, small, long, short, okay, anything, okay? And then you can talk about the price. How much is it? How much are they, okay? And you talk about the use. What do you use it for? What do we use it for, okay? And then the way you use it, how to use it, okay? Now let's see the example. Let's see the way, okay, to say each information, okay? First, look at this. So you have to say what it is, okay? Here you say it's a, it's a นั่นเองนะครับครูออกเสียงว่า it's a เจ้าของภาษาเขาก็อาจจะออกเสียงว่า it's a ก็ได้นะครับเราอาจจะเคยได้ยินนะครับ it's a for example it's a computer it's an iPad for example สิ่งที่คุณกำลังเขียนอยู่ตอนนี้นะครับ iPad okay or you can say this is okay or that is ถ้าย่อไปหน่อยย่ออีกนิดนึงก็เป็น that's a that's an okay อันนี้ครูคงไม่ต้องอธิบายนะครับทุกคนคงจะรู้ว่าเราจะใช้ a หรือ an ตอนไหนนะครับ Okay, next you can talk about the place you see it. So you just say we can see it in a, it can be found in a, okay, for example we can see it in a computer lab for example ถ้าเราพูดถึงคอมพิวเตอร์นะครับ computer laboratory computer lab it can be found in an office for example
Okay, it's made of what? Okay, many things here. Okay, I can show you some examples. It's made of wood, steel, okay, wool, paper, okay, cloth, and plastic, okay, plastic. ทุกคนรู้จักความหมายของทุกคำไหมครับ wood, you know what? wood, okay, steel แปลว่าอะไรครับเหล็กใช่ไหมครับ wool แปลว่าหนังสัตว์นะครับ paper กระดาษใช่ไหม cloth ผ้าแล้วก็ plastic okay, plastic, you know it. Now you can talk about what the shape, okay, shape, is it long, is it short, sharp, round, square shaped, or triangular? Okay, long, you know what, long, yes. Short, sharp, round, square shaped, okay, square shaped, and triangular, okay. These are the words you can use to show the shape of the thing you are talking about. Okay, then you can talk about the sizes. Okay, sizes. Okay, you can say it's big, it's small, it's huge, it's tiny. Okay, big, you know big, yes, and small, you know it. But huge here means ใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยนะครับถ้ามีคำจำกัดความก็คือคำว่ามหึมานะครับ Okay, tiny means very small เล็กมากๆเล็กจิ๋วนะครับเราเรียกว่า tiny เช่นอะไรบ้างครับ tiny อาจจะเป็นชิปอะไรสักอย่างนึงนะครับชิปที่ใช้ฝังไว้ในเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับก็มีขนาด tiny นะ it's very tiny, okay. Then you can talk about the price. Okay, price. You can say it's cheap. Okay, cheap. Okay. Expensive. Okay. Dear and pricey. Okay. 3 ตัวนี้มีความหมายเดียวกันนะครับ expensive, dear, and pricey ก็คือราคาแพงมีราคาสูงนั่นเองนะครับ Okay, very good. And then you can talk about the use. You can say we use it for what? We use it for typing. We can use it for searching something, okay? Or you can just say it's used for. But be careful, you have to use verb ing here. And the last one, when you use it, okay, you should what? You can say we should be careful, okay, for example, be careful when using it, okay, or we should use it with care. ตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่ครูอาจจะพิมพ์แล้วก็พอมาปรับปุ๊บมันสับสนนิดนึงนะครับเราพูดได้เลยนะครับ we should use it with care or we should be careful when using it หรือเติมเต็มอื่นๆเช่น we should อะไรครับเราอาจจะต้องใส่รหัสก่อนนะครับ we should put the password before we use it, okay, before we use it. We should enter the password before we use it, okay, like this. Okay, now let me explain to you in Thai very quickly, okay.
วิธีการที่เราจะบรรยายสิ่งของที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยนะครับเมื่อกี้เราเริ่มต้นตรงช่องนี้ใช่ไหมครับครูยกตัวอย่าง iPad หรือคอมพิวเตอร์ไปเราก็บอกได้เลยนะครับ it's an นี่นะครับแล้วก็บอกว่าเราพบมันได้ที่ไหนก็ we can see it in we can see it in a or an here หรือ it can be found ประโยคนี้กับประโยคนี้ความหมายเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าวิธีการนำเสนอเนี่ยต่างกันไปอันนี้แปลได้ว่ามันสามารถพบได้ในนะครับตรงไหนก็แล้วแต่นะครับเราอาจจะไม่ใช้ in อย่างเดียวก็ได้นะครับเราใช้อย่างอื่นก็ได้โอเค it's made of สิ่งที่ครูต้องการให้เราฝึกก็คือตรงนี้นะครับออกเสียงหน่อยว่า made ofโอเค made of ไม่ made of แบ่งเป็นส่วนๆเงี้ยนะครับมันใช้เวลามากเกินไปแล้วก็ให้เป็นธรรมชาติแล้วก็ประหยัดเวลาในการสื่อสารก็เป็น it's made of แล้วก็เลือกเอานะครับ wood steel wool paper cloth ตรงนี้ทุกคนต้องออกเสียงว่า cloth นะครับ cloth ที่แปลว่าผ้านะครับเป็นผ้าเป็นชิ้นเป็นผืนนะครับแล้วก็ steel นะครับ steel โอเค plastic โอเค next it's long short นี่ได้แล้ว sharp ได้ไหมครับมันคมมันแหลมนะครับ round มีลักษณะกลม square shaped มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแล้วก็ triangular ตรงนี้เปลี่ยนแล้วนะครับไม่ triangular แล้วนะครับเป็น triangular เป็นเสียงอีไปเลยนะครับ triangular แปลว่าสามเหลี่ยมนะครับ it's big it's small it's ตัวนี้ออกเสียงว่าไงครับ h u g e ออกเสียงว่าอะไรครับ it's huge นะครับ huge แปลว่ามีขนาดใหญ่มากมหึมานะครับแล้วก็สุดท้ายที่บอก size ก็คือ tiny นะครับ tiny แปลว่าเล็กนะครับเล็กจิ๋วส่วนการบอกราคาก็มีคำว่า cheap ซึ่งแปลว่าราคาถูกตรงข้ามกับ3คำนี้ซึ่งแปลว่าราคาแพงนะครับมีคำว่า expensive dear and pricey ส่วนการใช้เราก็บอกว่า used for แล้วก็ตามด้วย verb ing นะครับส่วนขณะที่ใช้เนี่ยนะครับทุกคนก็ใช้ตัวอย่างของครูได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างของประโยคอื่นๆอีกนะครับ Okay, now let's see the example. Okay, now we are going to talk about a knife. You know what a knife? Yes. Okay, very good. Okay, now let's see the example. Okay, now listen to me first. This is a knife. We can see it in the kitchen. It's made of steel. It's long and sharp. It can come in different sizes, small or big. Okay? It's not very expensive. We use it for cutting things, and we should be very careful when using it. Okay, now let me explain to you one time. เมื่อกี้ครูออกเสียงไปค่อนข้างช้าเลยใช่ไหมครับเพราะต้องการให้เราเห็นชัดเจนนะครับว่าในแต่ละส่วนที่ครูอธิบายเนี่ยเราควรจะต้องออกเสียงยังไงหนึ่งนะครับแล้วก็ใจความสำคัญของแต่ละข้อมูลย่อยๆเนี่ยนะครับควรจะเป็นยังไง Okay, now listen to me again. I'm going to try to speak faster. Okay, this is a knife. We can see it in the kitchen. It's made of steel. It's long and sharp. It can come in different sizes, small or big. It's not very expensive. We use it for cutting things, and we should be very careful when using it. Is it okay for you? Do you understand almost everything here? Yes? Okay, good. Now, let's learn the meaning, okay, of the story, of the information, okay? นี่คืออะไรครับ
สิ่งของที่เห็นอยู่ก็คือมีดใช่ไหมครับเราเห็นอยู่ตรงไหนครับพบมันได้ตรงไหนครับในห้องครัวแล้วก็มีดส่วนใหญ่ก็ทำมาจากเหล็กใช่ไหมครับมีลักษณะก็คือยาวแล้วก็คมด้วยนะครับขนาดของมันเป็นไงครับนี่คือวิธีการบอกที่แปลกใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ It can come in different sizes มาในรูปร่างหรือขนาดที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะครับราคา is not very expensive ไม่แพงเลยนะครับ and we use it for cutting things เราใช้สำหรับการตัดสิ่งของต่างๆนะครับในตอนที่เราใช้เราต้องเป็นไงครับ we should be very careful when using it เราก็ควรจะต้องมีความระมัดระวังนะครับ should ตัวนี้แปลว่าควรนะครับใครที่ยังไม่ทราบนะครับเด็กที่อยู่ชั้นเล็กๆนะครับก็เรียนรู้คำนี้นะครับคำว่า should ซึ่งแปลว่าควรนะครับ okay now I want you to read with me okay we are going to read together I will go slowly okay now start this is a knife we can see it in the kitchen it's made of steel it's long and sharp it can come in different sizes small or big it's not very expensive we use it for cutting things we should be very careful when using it okay now let me speak Thai with you a little bit ทุกคนลองไปฝึกออกเสียงบทนี้ด้วยนะครับครูอยากให้เกิดความคล่องแคล่วนะครับลองฝึกออกเสียงคำให้ถูกต้องเน้นให้ถูกที่แล้วก็มีเสียงขึ้นเสียงลงนะครับเนาะจะได้ปรับธรรมชาติการพูดของเราให้ฟังแล้วดูดีนะครับแล้วก็คนฟังก็จะได้เกิดความเข้าใจเห็นภาพที่ชัดเจนเพิ่มขึ้นนะครับ Okay now let's see another example okay this thing is very popular today okay and I think everybody uses it okay every day okay and you can see it everywhere okay so what is it so you just say in a sentence it's a face mask it's a face mask okay and here this piece of information you say what yes we can see it everywhere okay in the street and in public places okay again we can see it everywhere in the street and in public places ประโยคนี้แปลว่าอะไรครับ face mask นี่นะครับหน้ากากนี่นะครับเราพบมันได้ตรงไหนมั้งครับทุกที่เลยนะครับไม่ว่าจะบนท้องถนนหรือในสถานที่ที่เป็นสถานที่สาธารณะนะครับเราก็จะพบ face mask นะครับ okay next how will you say it it's made of cloth very good it's made of cloth okay cloth อย่าลืมนะครับ th ทุกคนสังเกตการออกเสียงของครูด้วยนะครับ cloth ครูเอาลิ้นออกมาวางไว้ระหว่างฟันบนกับฟันล่างแล้วก็ให้เสียงมันคูดออกมานะครับอย่างเงี้ยนะครับ okay it's made of cloth it's long and thin it's long and thin okay บอก shape บอกรูปร่างมันใช่ไหมครับ it's long and thin มันมีลักษณะเป็นไงครับยาวแล้วก็บางๆนะครับ and here how will you say it it can come in different shapes and sizes okay it can come in different shapes and sizes okay มันสามารถมีรูปร่างได้แบบไหนครับหลายรูปร่างนะครับแล้วก็หลายขนาดด้วยนะครับ
ตอนนี้เราเห็นชัดเจนใช่ไหมครับมีface mask ที่มีดีไซน์แปลกๆดีไซน์ที่น่าสนใจนะครับ Okay now what about the price it's not very expensive about 20 to 60 baht okay say again it's not very expensive about 20 to 60 baht okay good how about the use okay you start your sentence saying we use it for covering our mouth and nose to prevent germs okay we use it for covering our mouth and nose to prevent germs okay now you say it by yourself okay good we use it for covering our mouth and nose to prevent germs อย่าลืมที่เราตกลงกันใช่ไหมครับถ้ามันไม่จบประโยคเราก็ค้างเสียงไว้ก่อน we use it for covering our mouth and nose to prevent germs โอเคจะได้ฝึกโทนของการออกเสียงไปด้วยนะครับ and the last piece of information what is it what yes we should not touch it often to avoid germs okay we should not touch it very often to avoid germs okay we should not touch it often to avoid germs ถ้าครูจะย่นคำว่า should not ครูก็ควรจะออกเสียงว่าไงครับ we shouldn't okay we shouldn't touch it often to avoid germs ทีนี้เราลองมาเรียนรู้ความหมายก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพูดทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ this is a face mask นี่คือหน้ากากใช่ไหมครับป้องกันเชื้อโรค you can see it everywhere in the street and in public places เราพบมันได้ทุกที่ไม่ว่าจะที่ไหนครับบนท้องถนนหรือสถานที่สาธารณะต่างๆนะครับ it's made of cloth มันทำมาจากผ้า it's long and thin มันเป็นไงครับมันยาวแล้วก็บางๆนะครับ it can come in different shapes and sizes มันมีรูปร่างแล้วก็ขนาดที่แตกต่างกันออกไปนะครับหลากหลายนะครับ it's not very expensive about 20 to 60 baht มันไม่แพงเลยราคาก็ประมาณเท่าไหร่ครับ 20-60 บาท we use it for covering our mouth and nose to prevent germs เราใช้มันเป็นไงครับ cover ทุกคนไม่ออกเสียงว่า cover นะครับต้องออกเสียงว่า cover เราใช้มันในการปกปิดตรงไหนครับปากแล้วก็จมูกของเราเพื่อป้องกันเชื้อโรคสุดท้ายข้อควรระวังก็คือ we shouldn't touch it often to avoid germs ตอนที่เราสวมมันอยู่เราต้องไม่สัมผัสมันบ่อยๆเพื่อหลีกเลี่ยงเชื้อโรคที่จะติดต่อมาติดมือติดอะไรเรามานะครับโอเค now it's time to say all pieces of information here okay start you say it okay yes very good it's a face mask next perfect we can see it everywhere ไม่จบประโยคขึ้นเสียงไว้ก่อนใช่ไหมครับ in the streets and in public places very good next good it's made of cloth perfect yes it's long and thin good next yes it can come in different shapes and sizes next
Perfect. It's not very expensive. About 20 to 60 baht. Next. Yes, perfect. We use it for covering our mouth and nose to prevent germs. Okay, and then yes, we shouldn't touch it often to avoid germs. Okay, now I will say it and you say it. We will say this information together. Okay, together. I will go slowly. Okay, I want you to check. Okay, if you can say it like I say it or not. Okay, let me explain to you in Thai ครูจะพูดช้าๆนะครับเราพูดไปพร้อมๆกับครูแล้วก็ลองดูซิว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยตรงกับครูไหมมีอะไรตกหล่นไปบ้างนะครับเพื่อที่จะได้เช็คทั้งความถูกต้องนะครับแล้วก็การออกเสียงที่เป็นธรรมชาติเพิ่มขึ้นนะครับ Okay, good. Start. It's a face mask. We can see it everywhere in the streets and in public places. It's made of cloth. It's long and thin. It can come in different shapes and sizes. It's not very expensive, about 20 to 60 baht. We use it for covering our mouth and nose to prevent germs. We shouldn't touch it often to avoid germs. Okay? Easy. Thank you. Very good. Now, it's almost the end of the clip today. Okay, let's see what you are going to make, what you are going to do, okay, to show me that you can talk about the things around you. Chat with me. Chat with the teacher. Okay, pick one of the things, okay, around you and write 8 sentences to describe it. แสดงว่าตรงนี้ครูไม่ได้เปลี่ยนนะครับขอโทษด้วยนะครับขอแก้ไขตรงนี้เลยนะครับให้ทุกคนเลือกสิ่งของนะครับที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยอะไรก็ได้มา1ชิ้นนะครับแล้วก็เหมือนเดิมก็คือนะครับเขียนนะครับ8ประโยคนะครูขอดูอะไรครับ creativity ก็คือความสร้างสรรค์ของเราหน่อยนะไม่ใช่ ทุกอย่างเหมือนครูทุกประการเนี่ยนะครับทุกคนก็จะไม่ได้ฝึกการคิดของตัวเองเลยนะครับการคิดเป็นเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากทักษะการคิดทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นก็แสดงให้ครูเห็นหน่อยว่าทุกคนมีการสร้างสรรค์นะครับ creativity okay now it's time to say goodbye. Thank you very much and see you again next time.